olemas . loodan , et toimib kenasti kõik , ma ise pilti ei näe momendil , aga loodetavasti ikka kenasti toimib . aga olgu , alustame siis . Tore , et meid on siia kogunenud , olemata sellest , et siis meil natukene graafik on sellel kuul teisiti . Tavaliselt oleme teisipäeviti teinud siis veebinare , aga seekord on neljapäeviti . Et järgmine kuu siis jälle jätkame täpselt samamoodi nagu siiamaani olnud . ja täna me räägime muidugi tehnoloogiast , et kes on juba vanad olijad ja kuulajad , siis on kindlasti korduvalt kuulnud seda , eks ma natukene olen midagi uut ka toonud , aga järgmisel korral siis 5. aprillil siis räägime rohkem jälle värsketest uudistest . nii , aga jah , mina olen Mihkel , kes veel ei tea ja esitlengi siis Skyway tehnoloogiat , Skyway Community . siis olles siis Skyway Community partner ja siis üks eestvedajatest . et selles suhtes on väga põnev , et palju infot on palju on toimumas täna , palju uut infot on jällegi ja pidevalt on näha sellist mõnusat arengut . siiamaani kordagi , et oleks ükski kriis , olgu see koroonakriis või nüüd siis noh , uued tarnekriisid siis . et pole nagu ükski neist rivist meid välja löönud , vaid vastupidi , et täie võimsusega liigutakse edasi , et tegelikult on ju valmis nüüd ka tugitalad ja põhi siis ankurtugi koos jaamaga teise siis liini jaoks Araabia Ühendemiraatides . et see on vägev ja hästi palju on tehnoloogiat muidugi ennast uuendatud . just siis erinevaid vedrustusi , samuti relse on täiendatud , et sellest kõigest ma muidugi räägin siis järgmisel korral , et täna on siuksed põhimõtted . aga teisele tasandile , jah , Skyways on teise tasandi transport , seda te kindlasti juba teate . on jäänud silma kasvõi piltide pealt , aga teisel tasandil on juba ammu plaanitud liikuda ja tegelikult see konkreetne pilt on siis üle 100 aasta vana juba ja ka siis nähti tulevikus ette liiklus sellisena . et nüüd on see kätte jõudmas . erinevaid meetodeid on kasutatud , et saavutada seda eesmärki , aga räägime siis mõnest sellisest põhilisemast . No monorail , see on siis see parempoolne transportsüsteem , olen sellega ette . et tema on siis üks peamiseid , ütleme , vanakooli konkurente . no trammiga me ei saa võrrelda , aga just ütleme tugitalade peal ja niimoodi teisel tasandil , et see on ka üks levinumaid . kui nüüd jätta siis kõisraudtee välja , aga ütleme siuksest kiirematest transportidest , mis ikkagi seal 70+ km/h sõidavad , et siis just seesama monorail on selline . aga ta on küllaltki kulukas , teeb lärmi hästi palju ja nagu ma ütlesin ka , et kiirused on kuskil seal 70 km kuni 70 km/h . Skyway'l on tegelikult üle 2 korra rohkem võimekust . siis müra taseme poolest on Skyway vaiksem ja ka tugitalad ei pea olema nagu siin iga 15-20 meetri järel , vaid võivad tegelikult olla ka mitme kilomeetri järel . et see sõltub nüüd natukene trassi ja raja tüübist , aga kerg , ütleme linnavahelised transpordid , kergemad nüüd näiteks sellesama nii-öelda nagu niidi otsas , mida ma varsti näitan , ehk siis monoreili otsas siis , ütleme siukse mono raja otsas , et siis seal võib olla jah , isegi kuni mitu kilomeetrit siis tugitalade vahe . mis on päris äge , no muidugi kõrgus ka siis peab olema natukene ikkagi kõrgemal kui 5-6 meetrit . minu meelest on mul siin üks võrdlus ka nüüd juurde lisatud ja jah , siin see ongi , et saame niimoodi põgusalt pilgu veel kord üle vaadata , et just 70 km on siis monoreilil , Skyway'l , olgu see siis Unibus , Unicar , et kõik , mis on meil nii-öelda tänaseks ka sõitmas ja väljas eksponaatidele , on kuni 150 km siis tunnis võimekus kiirus ajada . ja noh , veel üks suur erinevus üleüldse on siis meil nii-öelda
teiste transportiga , olgu see buss , tramm , monorail või , või mõni muu , tänapäeval juba teadaolev transport on see siis , et meil ei ole juhti , et see on isesõitev ja sihuke autonoomne transport , mida juhitakse kaugelt ja , millel on siis oma selline võrgustik või struktuur ja süsteem , et ja ohutajuvus , et ta tunneb ära , kui kaugel üksteisest masin , et kõik selle saab seadistada siis programmeerides . ja on väga-väga täpne . Siis intervall on jällegi väga oluline , näiteks kasvõi metrooga , praegu on küll monorail , aga ka metroos , seal on mitmeid minuteid , noh , bussidest , trammidest rääkimatagi . aga Skyway'l on võimalik niimoodi , et on üks põhijaam , kus on neid rohkem korraga sees . ja mis toimub , on see , et vastavalt vajadusele , kui on näiteks tipptund ja inimesi liigub tuhandeid , kes tahavad ja vajavad transporti , siis on ka masinaid väljas vastavalt sellele , et teenindada , siis jõuaks ära teenindada . sest et kui me räägime maksimaalsest tempost , siis see võib olla kuskil iga 5 sekundi järel , kus järgmine Skyway mudel , olgu see unibuss , unicar , liigub siis jaamast välja . aga noh , ütleme kõige suurem tegelikult ajategur on ju siin ikkagi inimeste võimekus nii-öelda peale minna või , siis maha tulla . et sellest sõltub see rohkem . aga jah , võimekus on iga järgmine kogu aeg stardib , et selles suhtes on tal ka läbilaskevõime on ka võimsam kui metroodel , kus on hästi pikad nii-öelda londid , need metrood , siuksed pikad jaamad . jah , ja sellest tuleb ka siis see kuni 500 000 siis passengeri reisijat päevas . et see on , jah , vägev . ja hinnakulukuselt võib teda võrrelda trammiga . sest et noh , kõik need , see kaasa arvatud transport , mida on Saksamaal võimalik näha , monorailist rääkimatagi , metroodest , need on kõik kuni 10 korda ja rohkemgi kallimad Skyway ehitamisest . et tramm on kõige ligilähedasem  jällegi noh , trammiga on nagu ka , pole nagu päris õiglane võrrelda või , selles suhtes , et tramm jääb juba ajale lihtsalt jalgu , kui me Skywayga , kui me Skyway perspektiivi ta seame . siis Hiinas , see ongi põhimõtteliselt nagu tramm , lihtsalt ta on tehnoloogia poolest on kõik sama , lihtsalt ta on rippuma , pandud siis . ja , võib-olla siis sellest kõisraudteest räägiks ka natukene rohkem  muidugi noh , ütleme see idee või tehnoloogia käib juba aastatuhandeid tagasi , siis olid lihtsalt kivid ja puidud ja , kui rauda nii-öelda osati juba meisterdada , et siis tulid ka ketid ühel hetkel nagu seal vasakul pool . aga põhimõte on ikka selles , et keegi on ühes otsas , tänapäeval siis elektrijõud ja mootorajamid , mis siis kerivad nii-öelda seda suurt ratast , nagu on ka näha paremal all  ütleme siis , see on nagu mootor ja, selle peal siis on tross ja see tross siis keritakse selle mootori poolt nii-öelda edasi , siis liigutatakse , ehk siis see masin või seade ise , mis seal kõisraudtee peal on , see püsib kogu aeg ühe koha peal , see on põhimõtteliselt nagu keevitatud sinna kinni selle trossi külge kindlasse kohta ja , sellised  no kiirused on kuskil 20 km/h umbes niimoodi , väga palju kiiremaks neid ei tehta , nad on küllaltki kõrged , et olen ka ise kohanud päris mitmes kohas neid , Rumeenias näiteks , Türgis näiteks ja , kõige pikem on siis Vietnamil Phu Quoc saarel . Nad on tõesti selles mõttes ägedad , nad on kõrged , ägevad , aga nende peamine eesmärk ongi siis ikkagi turismi , teenindada siis turismi või olla sihuke atraktsioon . et kui me nüüd jah , et seal on palju neid ohutegureid , mis Skyway'l näiteks puuduvad . ja , neid on nagu keerulisem sealt maha saada , teenindada , et see kõik on kulukam , rääkimata siis paigaldusest . aga vahva leiutis ja seda muidugi tahetakse hästi palju siin , ma tean , meil ka mitmed erakonnad on selle välja toonud , et võiks teha nii Tallinnasse kui Tartusse  aga noh , kindlasti ei ole mõistlik see või vähemalt mitte sellel eesmärgil , et , muuta kuidagi ütleme transporti sujuvamaks , et kui turismi eesmärgil , siis muidugi , miks mitte .
nii , vahepeal jooksis minul kokku , ma nägin , et teil kris edasi mõnus , aga pooleli jäime . vaatan kohe , otsin üles , jah , siin , vot nii , et siin on siis Skyway võrdluseks , Skyway'l on enda nii-öelda ratasmootorid , aku ja enda elektriaja , mis siis teda edasi nii-öelda liigutab siis trassi peal ja saab , mis Skyway puhul on veel eriti hea , on see , et saab paralleelselt nii üleval kui all liikuda , näiteks Express liin on üleval , mis sõidab ja muideks see konkreetne mudel siis on võime liikuma kuni 500 kilomeetrit tunnis , et sisetingimustes on tehtud katsetused , välitingimustes on vaja trassi pikkust lihtsalt rohkem kui praegused trassid nii-öelda pikad on . et seal on vaja jah , kusagil ligi 30 kilomeetrit siis trassi pikkust . et selle ehitus peaks ka hakkama käima igal juhul , ma tean , et ettevalmistused käivad , aga praegu on hästi palju muidugi noh , mitmel rindel tohutult tegutsetakse . nii Araabias , Valgevenes erinevad trassid , erinevad uued mudelid , täiustamised ja kõige selle manageerimine ja siis tuleb nüüd see ülikiire trass ka , et ja ma tean või noh , me kõik ju teame või ütleme , kes on lugenud uudiseid ja kes on kuulnud või on käinud veebinaridel , siis 4 projekti on ka allkirjastatud Unitskil eelmise aasta lõpus siis juba ja need on siis esimesed ka kommertsprojektid , mis siis käiku lähevad , ehk siis tegelikult tööd on palju . aga see selleks , et see trass ka kindlasti ühel hetkel tuleb . nii , aga tere tulemast siis uude ajastusse ja tõesti , me oleme 21. sajandis , kui me mõtleme Skyway'le , see on nagu Tesla autogi , see on järgmine samm edasi . Ja küsimus ongi siis see , et miks trass on meil siin nii-öelda ja miks üldse Skype'i tehnoloogia . et esimene punkt on siis see , et ta on innovaatiline . ja kui ma esimest korda seda pilti nägin , mis praegugi teil slaidil on , siis see tõesti nägi vägev välja ja täna on tore tõdeda , et täpselt selline on meil olemas Araabia Ühendemiraatides . ja seda on võimalik täitsa oma silmaga siis ka näha . ja noh , üleüldse see , et me tõstame teisele tasandile , me oleme niivõrd palju soodsamad , siis see toimib elektri pealt ehk otsest CO2 emissiooni pole . samuti me saame kasutada olemasolevaid trasse , et kas siis toota energiat päikese nende paneelide või siis tuulevoogeneraatoritega . samas me saame olemasolevate trasside läbi vedada ka siis erinevaid elektriliine näiteks või muud sidekaableid . ja me saame kõrgust määrata , loomulikult see sõltub kulukuse määraga , aga kuni tegelikult mitusada meetrit kõrgele on võimalik siis Skyway sõitma panna . ehk siis tegelikult tulevikus perspektiivis ei pea otseselt alati metsa maha võtma , et teha uusi nii-öelda rööbasteed või mägede alal , kus on rohkem mägesid , seal samamoodi , et me saame liikuda enam linnulennult kui see , et tuleb näiteks öhata seal või midagi või puurida või nii-öelda tekitada siis maanteesid mägede sisse või mägedest läbi . et seda nagu otseselt teha vaja ei ole . samuti on erinevad väinad , siuksed poolsaare moodi kohad , kus toimub veel autoliiklus , aga kus ta järjest enam muutub ohtlikumaks ja laguneb nii-öelda see teekatte , et ei taheta nii-öelda kasutada . et siis seal on jällegi Skyway'ga on võimalik autosid transportida . et see on jälle vaja modifitseerida , nii nagu on tehtud ka ütleme merekonteinerite veo jaoks . transpordimudeleid siis on ka võimalik meil autode jaoks ümber kohandada need , ehk siis ka see ei ole takistuseks , et inimesed tahavad autoga sõita , võivad sõita , lihtsalt saavad kasutada teatud lõike , kasutades siis Skyway transporti . nii . siin on siis üks pilt sellest , kui me käisime Ecofestivalil 2019. aastal ja no seal nägi iga osaleja , mis tegelikult toimumas on , mis tehtud on , sai selle feeling'u , sai ise sõita , katsetada , et ma loodan , et see ühel hetkel tuleb jälle taas . ilmselt mitte , no ega ei tea ka , võib-olla tuleb isegi sellel aastal , aga praegu kuulnud ei ole , et tuleks . aga võiks tulla küll , sest
mitu aastat on vahele jäänud. Ja see on niisugune tore päev. No, muidugi see Ecofest siis peaks toimuma Araabia Ühendemiraatides. Ja tegelikult seal ta juba ajamas toimuski, et väga paljud on ka koha peal käinud seal ise ja uudistamas, et ma ei tea muidugi, kuidas see Valgevenega nii-öelda, kuidas sinna võimalik praegu liikuda on. Et selles suhtes ma ei tea, kas Ecofest toimub traditsioonilises kohas või siis mõeldakse midagi muud. Vot siin ongi siis see trass ise. Selle sees on siis, mis on nagu uudne, mida ei ole varem kasutatud, ongi see, et on eelpingestatud siis tross, siuke kimp trosse, mis siis hoiab teda üleval ja tänu sellel on, võimselt on ta nagu sild ja tänu sellel on siis võimalik paigaldada ka tugitalad päris pikkade vahemaade vahelt, et mitme kilomeetri järel. Et no loomulikult, kui on rasked merekonteinerid, siis see ei ole päris mitme kilomeetri järel, et seal on, läheb see sadadesse meetritesse. Teatud juhul isegi võib-olla tihemini, aga jah, kergemad variandid saab kõik väga oluliselt pikemad distantsid igal juhul, kui täna teada olevate teiste transportidega. Jah, ja siin on siis näha ka veel pilt. Tegelikult näeb hea välja. Ja kõik need tugitalad, need saab sättida niimoodi, et nad oleks näiteks nüüd Tartusse paigaldada, siis ta on nagu ülikooli sellise sammaste näiteks kujuga või ütleme seda disaini saab mõelda. Et see on ka hea, et on hästi paindlik. Teine punkt siis on ökoloogia. Ja no ta sobitub juba ütleme sinna pilti ja looduse keskele samuti, sest ta esiteks säilitab niivõrd palju rohkem maad, kui näiteks ehitada raudteed, asfaltteed, mis iganes muud varianti. Ta säilitab seda aluspinda, kus saab siis taimed kasvada ja ei ole ilmtingimata vaja siis katta millegagi. Et see on juba suur pluss. Ja muidugi siis kõik see CO2 temaatika ja ta lahendab siis ka antud slaidil kirjeldatud olukorda väga hästi, sest et nagu nii on varem või hiljem tekkimas sellised parkimiskohad või ütleme alad, kus edasi enam autoga ise liikuda ei saa linna poole, või tuleb kasutada siis linna enda süsteemi transporti või jala liikuda, siis lihtsalt mida enam inimesi linnas on, seda rohkem on seal autosid, seda keerulisem on liigelda ja teid lihtsalt ei ole kuhugi juurde ehitada. Variant on teha ka tunnelid maalla nii-öelda, et autod saavad liikuda ka maalt. Aga no suure tõenäosusega teine tasand on, no see on jällegi oluliselt soodsam. Eks seal palju kooskõlastamist on ja kõik need trassid tuleb läbi mõelda, aga kui ühel hetkel paigas on, siis see efekt on väga hea. Aga no see eeldabki sellist smart concepti, ehk siis tarka sellist lahendus, tarka kontseptsiooni. Need kutsutakse tarkadeks linnadeks, mida planeeritakse ja põhimõte on siis see, et me sõidame linna äärde, me jätame oma auto sinna, me võtame oma appi telefonis ja paneme sisestame koha, kuhu me minna tahame. Ja siis tuleb meile näiteks üks transportiliik järgi täpselt sinna, kus me oleme või mingi lähedal asuv sobilik punkt ja võtab meid peale. See võib olla näiteks isesõitev buss, viib meid Skyway jaama, seal me teame täpselt, millisele liinile meil tuleb astuda ja annab märku ka, millises peatusest tuleb maha minna. Ja seal peatusest elas näiteks tuleb juba jällegi vastu isesõitev buss. Või noh, kuidas me ise valime, võime valida ka, et näiteks edasi lähme tõuksiga näiteks või rattaga või mis iganes variandiga. Aga et tekib siuke nagu võrgustik. Ja noh, vaadates ka seda pilti ja slaidi antud juhul, siis me näeme tegelikult, et toimub tohutu üle tootmine ikkagi. Ja väga, väga palju on liikluses siis autosid ja need probleemid ainult süvenevad, et siin ei ole näha võib-olla need riigid ja linnad, kus rahvast nii-öelda väljavool on suurem. Et seal on kontrolli all asja, aga üldiselt ikkagi see pigem süveneb see temaatika, et vajab kindlasti lahendusi lähikümnenditel. Sest et no muidu me seisamegi sellise pildi ees nagu Jaapanis on täna olukord, kus on eraldi palgatud, siis neid kutsutaksegi pusheriteks, ehk siis lükkajad. Ja nad jõuga lihtsalt suruvad inimesed viimased reisijad peale, siis lähevad metrooksed kinni ja järgmised. No et kui me nüüd kogemata liiga vara peale satume, siis on päris keeruline inimesed järgmises peatuses maa saada. No päris õvastav iseennast vaatepilt, aga jällegi nende puhul normaalsus, igapäevaelu.
jah , CO2-st mul on palju rääkinud ja ma usun , et seda pole otseselt vaja enam siin üle korrata . Et see on oluline temaatika , selle poole samuti liigutakse , rohepööre , nagu nad ütlevad , kõik hinnad lakke , et tarbiks järjest vähem , siis äkki saab ühel hetkel noh , ükskõik kuidas seda lahendatakse , aga noh , see selleks . igal juhul tuuletakistus on teine väga oluline tegur , mis vähendab ligi 10 korda jällegi ütleme , tuuletakistus on ligi 10 korda väiksem ja sealt omakorda on kulu kütusele , kulu energiale , et liikuda edasiviivale jõule nii-öelda on nõudlused väiksemad . seega selle võrra me saame kasutada vähem energiat , ehk siis ta on säästlikum . siit ka tulevad ülalpidamiskulud ja ekspluatatsioonikulud , mis on märkimisväärselt madalamad , kui näiteks on trammil . ja samas me saame sama raha eest teha siis teise tasandi transpordi , mis on kordades efektiivsem , et selleni nagunii jõuab , on jõudnud väga paljud maailmas erinevad delegatsioonid ja me oleme näinud , neid on kümneid ja kümneid käinud läbi nii Valgevenes kui Araabia Ühendemiraatidest , et selleni on jõutud , lihtsalt kogu see ütleme seadusandluse pool ja läbirääkimispool , kõik see peab lihtsalt loksuma paika , et see et teha seda korralikult . keegi niisama uisapäisa ei soovi lihtsalt kuhugi panna midagi püsti , vaid ikkagi jätakse väga läbimõeldult ja see võtab aega . see võtab aastaid ja aastaid , et see jõuaks teatud kokkulepeteni ja siis võtab veel aastaid , et jõuaks järgmiste kokkulepeteni ja siis tuleb ehitus . et üldiselt on see protsess päris pikk . ja siin on ka muidugi siis need , millest ma olen juba täna rääkinud , et kõik see , et rajada näiteks Rail Balticut . Lisaks on ju tuleb veel raudtee kõrvale , ütleme , kui me räägime Rail Balticust või sellistest nii-öelda traditsioonilise tasase maa , ütleme lahendusest , et on vaja metsa võtta maha ja muidu on kõik kenasti ümbritringi sarnane . et ei ole mägedes kaljude vahel , et siis tuleb ka hooldussõiduki jaoks eraldi asfalteeritud rada sinna ja aiad muidugi . no kõik see tegelikult ökoloogiat ja kõik seda mõjutab meeletult . ja siis me paneme veel sinna transpordi , okei, tegelikult rongid lähevad ka elektriliseks nii või naa . et sellest võib-olla ei olegi kõige rohkem hullu . aga noh , saab täna teada , kui me teame sellist lahendust nagu Skyway , siis me saame oluliselt mõistlikumalt neid lahendada . vähemalt on see alternatiiv , mida on mõistlik võtta arutellu . ja täna nägin ühte vahvat videot , kus oligi Kanadas eraldi rong ja näitas , kuidas seal sajab lund , et seal on loetud päevade jooksul on meetrite paksused kihid . ja selles peab siis sõitma sihuke erirong on selle jaoks , kes siis väga kiire hooga läheb läbi ja lihtsalt puiskab kõik lume laiali . ja siis saavad tulla rahulikult need rongid , mis transpordivad inimesi . et selles suhtes on täitsa õige , sest muidu lihtsalt see kergemad rongid lähevad rööbastelt välja . aga jah , kõrbes jällegi kõrbeliivad , et Araabia sees ka siis tegelikult no et see probleem on olemas , sest et seal tõesti ongi lihtsalt liivatüünid igal pool ümberringi ja pidevalt on tugevad tuuled , et jällegi on vaja eraldi hooldusmehi , hooldustehnikuid , kes kõike seda siis enda vastutada võtavad , et see oleks hooldatud . aga Skyway puhul selliseid probleeme ei ole , on teistsugused väljakutsed . et kui midagi juhtub , see näiteks jääb seisma või mis siis saab , kõigil sellel on ka lahendus . lihtsalt ta annab jah selle eelise , et me saame olla teisel tasandil , maavärinad päris kõrgete amplituudideni välja ei tekita probleeme . ja isegi kui tugitalasid vahepealt , no ütleme , kui üks tugitala peaks ära kaduma , ei juhtu ka sellest midagi , ma täpselt ei tea , kui mitme pealt hakkab juhtuma , aga põhimõtteliselt mida kõrgemal ta on , seda ta kergelt küll vajub . aga ta ei kuku niimoodi , et üks tugitala näiteks lastakse õhku terroristide poolt või kellegi poolt ja siis kukub see trass kokku , et seda varianti ei ole . ta on ikkagi väga tugevalt seal üleval , aga vot seesama trass ongi siis see nii-öelda see niit , see mono üksik , minu ka üks lemmikutest ja see siis seal võib olla mitme kilomeetri järel siis need tugitalad , mis on äge  muidugi saab üle merede , üle väinade . et päris sügavale välja saab viia siis need tugitalad ka merepõhja . selle kohta on ka video olemas , et te võite vaadata julgelt
aga jah , see on täitsa hästi . nii . jah , üks pilt siin vahepeal . Need on siis need ratasmootorid , see on patenteeritud , et kunagi Siemensi mehed tahtsid selle ära osta , selle patendi ja tehnoloogia . ja aga see teebki siis selle ka samamoodi eriliseks , et põhimõtteliselt on isegi nii tugev , et kui me keerame selle nüüd pahupidi trassi , jätame ta rippuma , ütleme siis seadme , mis seal enne peal oli , et siis ta püsib seal kenasti kinni . ja no Araabias on , muidugi tulevad jah ägedad disainid , vasakpoolne on olemas juba , siis parempoolne , et seal nüüd järgmisel trassil siis lisaks merekonteineritele , nendele 40-jalastele rastele , et nende katsetustele lisaks siis peaks tulema ka siis selline , mis inimeste nii-öelda peos , aga mis mahutab korraga üle 100 inimese siis pardale , ütleme junibussi peale . et see on ka niisugune raskem variant , et neid kõike me lähiajal hakkame nägema . siis loomulikult on see nii-öelda targa intelligentse süsteemiga siis varustatud tänapäeva kaasaegne tehnoloogia ikkagi , et kõik igal pool on laserid ja andurid , mis siis mõõdavad kõikvõimalikke takistusi , mis toimub nii sees kui väljas , et ma kujutan ette , et ka piiriületused saavad toimuma niimoodi , et näitadki passi kuhugi kaamerasse , kas siis enne noh , peale minekut või siis vahetult piiri ääres ja saadakse need andmed kätte . näiteks midagi sellist . kui me räägime näiteks Euroopa Liidu sisestest ületustest või ütleme , kus ei ole otseselt niisugust ranget kontrolli . aga no igal juhul tark int- , ütleme seda süsteemi , automatiseeritud süsteemi saab täiel mahul ära kasutada selles suhtes , et me saame kõikvõimalikke atribuute selle ümber ehitada , et muuta ta ainult turvalisemaks , kindlamaks ja teadlikumaks nii-öelda . jah . siis demonstreeriti ka seda ökopargis 2019 aastal juba ja kui näiteks midagi juhtub nüüd , kas olgu see ratasmootoriga või akuga või saab tühjaks mingil põhjusel , siis on täpselt samasugune teine mudel , mis on nagunii seal trassil liiklemas , et see tuleb ja nad nii-öelda nii sabad kui ka ninad siis üksteisega mudelitega siis klapivad . ja tänu sellele siis nad saavad kas lükata või tõmmata siis nii-öelda probleemide küsis olevat junibussi näiteks kuhugi jaama või teenindusse , kus siis korda teha . ja kui nagu üldse näiteks ka see ei toimi mingil põhjusel , mis iganes põhjusel võib olla , et siis saame iga istme all on sellised ütleme turvapaketid , kus saamegi traksid ümber nagu lennukis on istmete all või üleval on siis need ütleme päästevestid , et siin on samamoodi traksid ja sellise mehhanismiga saab alla lasta , et üks suuremat kasvu mees ka demonstreeris seda , et ma vaatasin ka selle video ära , täitsa vahva oli ja natukene pusis seal alguses , aga noh , vihmad saab ülge kenasti pingutatud . selle sama seadme , mis te näete , see sihuke hallikas karbis , mis siin ripub , et see tuleb panna ka sinna kenasti konksu külge ja siis omakorda rihm kinnitada ja siis ta laseb alla niimoodi , et ta lõpus pidurdab , ehk siis ei ole tugevat maandumist , niisugune pehme maandumine . ja kui turvalisust kokku võtta , siis tänapäeval jällegi kasutatakse väga suuresti sellist meetodit just troopilisemates maades ja nii-öelda arengumaades , et inimesed lihtsalt sõidavad ka sellist moodi , et noh , ütleks , et Skyway on see . ja viimase punktina on täna siis natukene räägimegi , mis mudeleid meil on üldse , pakub . et sellest on kõik aru saanud , et ei ole brošüüril ilusad pildid , vaid tegelikult on meil olemas need näiteks Univind sobib hästi suusakuurortidesse , võtab oma suusad kaasa , paneb sinna peale või siis väiksematesse kohtadesse ka turismiatraktsioonina võib-olla rohkem . Unibike on juba selline ühe-kahe inimese kohaga sihuke ka väiksem koht kindlasti , et kus on väiksem liikuvus . aga ,
aga sihuke nagu ütleme privaatne. Unicar on ka tegelikult privaatne, et seal on ka 4 kuni 4 kohta. Et see on ka, ja see on ka väga luksuslik. Ja siis muidugi saab suuremaks neid, et tekib kere nii-öelda pikendatakse. Unibussid on järgmised. Meil mudeleid unibussidest alustati kõigepealt. Et seal on kuni 14 kohta väiksemad, suuremad juba 28 ja enam. Ja siis on meil ülikiire unibuss, mis siis liigub kuni 500 km tunnis. Et seda me ka näeme tulevikus, aga no sinna läheb kindlasti aastaid veel aega. Ütleme, kui me näeme seda kiirust kusagil trassil, mis on asjalt nii-öelda ehitatud, mitte sisetingimustes testtrassil. Et see kindlasti võtab aega, arvestades, kui palju toimumus on. Ja erinevad pildid ma olen teinud ka nii-öelda, kus ma ise olen peal siin paremal. Sama ülikiiret ju mudelit ka demonstreeriti rahulikus tempos. Siis tead kõik. Ja siin on ka näha siis see, kuidas see käib Unicari poolt teise Unicari siis transportimine. Ja muidugi siis unicondid, need on siis need uus, mida kutsutakse ka revolutsiooniliseks variandiks, et see Seda meil siis nüüd, vähemalt me oleme juba näinud tegelikult Saarsas, selle 400-meetrisel trassil 20-jalane merekonteiner, aga siis suuremad siis ja seal on jällegi see efekt, et nad ju liiguvad nii peal kui all, ehk siis ja kuni 100 km tunnis, mis tähendab, et me saame võrrelduna näiteks kas mereteed liikumist, seda kiirust või siis veoautodega, kui viiakse neid. Merekonteinerid, et juba siis on meil ligi 4 korda kiirem keskmine kiirus, pluss me saame veel topeltefektiivsuse sellega, saame nii peal kui all transportide ja mahalaadimisaeg, peallaadimisaeg on kõigest alla minuti, et ka see on suur pluss ja seda kõike me jällegi näeme siin nüüd, seda me näeme kindlasti enne kui kiiret transporti, aga ja trass peaks siis iga hetk olema ka niimoodi valmis, et juba hakkavad siis katsetused käima. Ja näeme siis Valgevenest. Pidime muidugi Leedust tegelikult üldse kõigepealt, aga no, paljud teavad, kes ei tea, siis sellest võime teine kord muidugi rääkida. Aga siis ikkagi saime Valgevenes nii-öelda kanna kinnitatud, nüüd oleme ka Araabia Ühendemiraatides. Ja ka Eesti president käis seal koos siis infoklastri nii-öelda siis kogukonnaga käisite ka Saarsias, neile tehti samuti demonstratsioon. Ja sõlmiti kas tegelikult ühise arusaamise leping siis, mis on päris äge. Vot sellised uudised, et see oli nõudluse pool siis. Ja ma arvan, et täna me lõpetamegi. Järgmine webinaar siis toimub 5-ndal, siis võtame ette uudised, räägime põhjalikumalt uudistest ja puudutame läbi uudistega loomulikult tehnoloogiat ja erinevaid aspekte. Aga jah, et siis vaatame, mis nüüd lähiajal just toimunud on. Vot igal juhul andis oma õnnistuse ka Dalai Lama kunagi. Ma ei tea, kas see, seda mul slaidi ei olnudki teile täna näidata, aga igal juhul oleme me õigel ajal õiges kohas õige projektiga tegelemas, sest et mille iganes on maailmas kriis, siis alati panustatakse infrastruktuuri ja selle arengus. Et igal juhul Skyway tuleb ja me näeme seda kindlasti ja me saame ka kindlasti sõita mõne masina. Ilmselt mitte Eestis kohe nii kiiresti, aga välismaal küll. Igal juhul suur tänu kõikidele osalemast. Mina soovin omalt poolt ilusat õhtut teile ja peatse kuulmiseni.